Reka nongere mbasuhuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mukomeje kuba natwe mukomeje kudukurikira muri imbere mu gihugu cy'u Rwanda mu mujyi wa Kigali mu majyaruguru amajyepfo iburasirazuba iburengerazuba namwe mudukurikiye muri mu karere k'ibiyaga bigari Uganda Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Tanzania ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Ndagira ngo mbabwire ko ibintu hagati y'u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukongeraho Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'igihugu cy'u Burundi bisa nkaho bitoroshye na gatoya. Mu minsi mike ishize Uvira umujyi wa kabiri ukomeye cyane muri Kivu y'Amajyepfo wigaruriwe n'inyeshyamba za M23 ziyobowe na General Sultan Makenga mu bya gisirikare. Kuva Uvira yamara gufatwa ingabo z'u Burundi zigakubitwa zigahunga zigasubira mu gihugu cyazo, FARDC igatibirindira ikagenda, Wazalendo bakagenda, FDLR bagahunga. Ibihugu bitandukanye byo muri Burengerazuba bw'isi harimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, harimo iby'Iburayi byagize gutya bisohora amatangazo akomeye cyane bisa nkaho byataka igihugu cy'u Rwanda byibasira Leta y'u Rwanda ko ariyo ikomeje gufasha uyu mutwe wa AFC M23 intare za Sarambwe barwanira uburenganzira bwabo nk'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Leta Zunze Ubumwe za Amerika imaze gusohora itangazo rikomeye cyane, navuga ko ari itangazo gashoza ntambara cyangwa se ritangiza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Ishobora gutangira ari intambara y'amagambo ariko bikazarangira ibaye intambara y'amasasu, bitewe nuko usesengwe neza ijambo ryavuzwe n'uwitwa Marco Rubio ndetse na Ambassadeur wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu muryango w'abibumbye i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubona ko basa nkaho bavuga bati u Rwanda rwarenze kuri ya masezerano yasinywe ku itariki 4 z'ukwezi kwa 12 2025. U Rwanda rwarenze umurongo utukura. Ati rero niba rutagize ibyo rukora nkuko ryatangazo ryabivugaga, ryasabaga ko itangazo ryasinywe n'ibihugu bitandukanye Amerika, Ubufaransa, Ubwongereza, Ubudage, Denmark, Swede, ati ngo bavane ingabo zabo muri Burasirazuba bwa Kongo aho bakomeje kurwana ku ruhande rwa M23 birego u Rwanda rwakomeje kugenda ruhakana. Ati tuzakoresha imbaraga zose zishoboka yaba n'iza gisirikare ariko kugira ngo aya masezerano yashyizweho umukono atangire gukora iki, gushyirwa mu bikorwa. Icyo kwibaza ni kimwe, Amerika nishoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda, u Rwanda ruzaba rugishyize mu bikorwa aya masezerano cyangwa hakenewe n'ibindi inzira z'ibiganiro no kumva ukuri ku mizi y'ikibazo kiri muri RDC cyangwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ese kuko u Rwanda rufasha M23, ese u Rwanda nirwo rwahise rujya mu mirwano rujya gufata Uvira cyangwa zya gufasha M23 kujya gufata Uvira? Kombera u Rwanda rwari rwagaragarije amahanga ko Leta ya Kongo iri kurenga ku gahenge ibikuye mu masezerano Leta ya Kongo yagiranye na M23 iduha mu gihugu cya Qatar. Ni byinshi bikomeje kujya bivuga, ariko ndagira nkubwire ko uwitwa Trump, Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, amaze kugaragaza ko yiteguye kwinjira mu ntambara n'igihugu cy'u Rwanda. Ati ndakora ibishoboka byose ariko u Rwanda ruvana ingabo muki mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Twihuse, ntabwo none ndaza gutinda mu magambo cyangwa se njya mu bindi byinshi cyane, reka twinjire ku nkuru yacu nyirizina. Tuanze duhere kuri inkuru kuri byatangajwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amerika yashinje u Rwanda kuganisha akarere muki mu ntambara. Iyo bavuze akarere mu ntambara n'akarere k'ibiyaga bigari, ubwo tayari u Rwanda ruri mu ntambara, RDC mu ntambara, u Burundi buri mu ntambara, Uganda iri mu ntambara, Tanzania iri mu ntambara. Ariko hanini haribandwa cyane ku gihugu cy'u Rwanda, RDC ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Hari impamvu u Burundi bumaze imyaka buri mu ntambara mu Burasirazuba bwa Kongo, bohereje ingabo nk'uko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame aherutse kubivuga zirenga 20,000 zirwana ku ruhande rwa leta, barwana n'aba banyekongo baharanira uburenganzira bwabo bavuga ikinyarwanda. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigira ziti ati kuwa gatanu tariki ya 12 Ukuboza zashinje u Rwanda kuba ruri kuganisha akarere kose k'ibiyaga bigari mu ntambara ikomeye cyane. Ni birego byazamuwe na Ambassadeur wa Amerika mu muryango w'abibumbye mu ijambo yagejeje ku kanama kabo gashinzwe amahoro n'umutekano ku isi. Ambassadeur Mike Watts yabwiye ako kanama ko u Rwanda ruri kuganisha akarere ku bwiyongere bw'umutekano muke n'intambara. Mbere yo kungama ati tuzakoresha ibikoresho biri mu bushobozi bwacu bwose
ngo ababangamira amahoro babiryozwe. Ibikoresho biri mu bushobozi bwabo byose ni ibihe rero? Hari kuba bakwicara ku meza ibiganiro bakaganira, hari kuba ibiganiro byananirana bakaba batangiza intambara y'amasasu. Washington yikomye u Rwanda nyuma y'uko muri iki cyumweru umutwe wa AFC 23 byitwa ko ufashwa n'u Rwanda wigaruriye ibice bitandukanye by'intara Kivu y'Amajyepfo, by'umwihariko umujyi wa Uvira ari nawo ukomeje guteza ikibazo gikomeye cyane. Impamvu rero Uvira yateje ikibazo ni iyihe? Uvira niho hari ibirindiro bya FARDC, ingabo z'u Burundi, FDLR n'abandi batandukanye, nyuma y'aho bakubiswe bakavanwa za Bukavu bakavanwa na Goma. Niho ibikoresho byose bya gisirikare byaturukaga mu gihugu cy'u Burundi ku kibuga cya Amerika ya Ndadaye Bujumbura byajyaga biza. Niho umupaka wo ku ruhande rwa Uvira ndetse no Burundi niho wacagaho izo ngabo zose ziza muri intambara yo kurwana na M23. Kwango rero uretse kuba Uvira yarafashwe, igihugu cy'u Burundi nacyo gifite ubwoba bwinshi cyane. Ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye bufite ubwoba kuko mu minsi itambutse twamenye amakuru ko abarwanyi ba M23 hari abagiye mu gihugu cy'u Burundi bagirana ibiganiro na Perezida Evariste Ndayishimiye bamusaba ko yavana ingabo z'igihugu cy'u Burundi mu burasirazuba bwa kiriya gihugu. Arabyumva ariko ntiyagira icyo abikoraho. Muri ko rero bafashe uyu mujyi, hari ubwoba bwinshi cyane bw'uko bashobora kurenga Uvira bagakomeza gukurikirana abo bagizi ba nabi cyangwa se uwo mwanzi bari bahanganye. Gusa mu buryo busa nk'ubutunguranye kandi bwashimisha abantu benshi cyane nuko M23 yavuze ati izo ngabo z'undi zihishe mu misozi n'abandi bishe mu baturage nibaze tubahinzire batahe, nta cyo dufitanye n'iki n'igihugu cy'u Burundi. Ku rundi ruhande rero, nyuma y'ibyo birego byose, Leta z'Ubumwe za Amerika zivuga ngo hari gufatirwa ibihano, hari kuba yazana ingabo zikaza kurwana igihugu cy'u Rwanda cyangwa se kurwanya abo barwanyi bitwa ko ari aba M23. Icyo ni kimwe. U Rwanda ntabwo rwagize icyo rukora, rwagize icyo rusubiza Leta z'Ubumwe za Amerika. Ambasaderi w'u Rwanda muri Loni yitwa Bwana Martin Ngoga yasobanuye ko imirwano yadutse muri Kivu y'Amajyepfo yatewe no kurenga ku gahenge kw'ingabo za RDC, iz'u Burundi, imitwe wa Zalendo, umutwe w'iterabwoba FDLR n'abacanshuro, kandi ko na mbere hose Leta ya RDC yigambye ko izakarengaho bitandukanye n'ibyo yemereye mu biganiro by'amahoro bya Doha muri Qatar. Yavuze ko ibirenze ibi kuva muri 2017 ingabo za RDC n'imitwe yitwaje intwaro za Mai bigaba ibitero ku banyamurenge batuye muri Minembwe, kugeza ubu bikaba bimaze gusenya 85 by'imidugudu yabo yose muri Burasirazuba bwa Kongo. Uyu mudiplomate w'u Rwanda rero yagaragaje ko ingabo z'u Burundi za RDC Mai bimaze igihe kinini cyane bifunze inzira zose abanyamurenge banyuragamo bajya ku masoko bigamije kubicisha inzara. Yunzemo ko ibitero by'indege na drone zinambara ku midugudu y'abanyamurenge n'inkambi bahungiyemo mu bice birimo Mikenke byakajije umurego muri uyu mwaka, ariko ko umuryango mpuzamahanga ntacyo ubikozeho kandi warabyiyemeje, warabimenyeshejwe. Hagatongaho suza abavandimwe bacu bari mu gihugu cy'Ubufaransa, bari mu gihugu cy'Ubirigi, bari mu gihugu nka Denmark, bari mu gihugu cy'Ubuholandi, aho mu gihugu nka Sweden, bari mu gihugu nka Busuwisi, mukunze kwitwereka cyane ko Muhammad kuri 5 ariko kandi ku rundi ruhande reka nshimire cyane abantu bari muri Leta z'Ubumwe za Amerika. Nawuze ndeba abantu badukurikira cyane nsanga havuyemo Abanyarwanda, abandi badukurikira cyane ari abo muri Leta zunze ubumwe za Amerika. Mbashimira cyane kandi nanabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Hanyuma babwira ngo muri comment section ndaza gushyiramo nimero, turifuza gutangira gukora mu buryo bw'amashusho. Ubwo uramutse wumva rwose twazaye tubana muri amakuru ndetse ibiganiro byacu, uraza kutwandikira kuri WhatsApp, hanyuma hari n'inkunga umva watugenera kugira ngo turusheho kunoza ibyo dukora umunsi ku wundi, byose biremewe. Tugikomeza rero kuri inkuru ati hagati ya Werurwe no ku kwezi kwa gatatu n'ukwezi k'Ukuboza kwa 12 mwaka ahantu hagabwe ibitero 15 by'indege. Ati nta muntu uri kubivuga. Undi munsi ati nzishimira ko twazabwirwa ko ibi bitabaye. Nje na bamwe mu bagize agakanama ku giti cyabo twagaragaje iki kibazo, twabigaragarije muri iki cyumba, nta kigeze gikorwa. Yunzemo ati mureke mbaze ikibazo, ese akanama gashinzwe umutekano ntikigeze kamenya ko iki kibazo cyangwa kasanze kitakareba ku kibazo muri Kivu y'Amajyepfo? Ati dukwiye kwibaza uko byari bimeze mbere y'imirwano iheruka. Bwana Martin Ngoga, ambasaderi w'u Rwanda mu muryango w'abibumbye, yavuze ko u Rwanda rushyigikiye ko ubusugire n'ubwigenge bw'ibihugu
bwubahirizwa, ariko ko umuryango mpuzamahanga ukwiye kumenya ko umutwe wa FDLR ufashwa na leta ya RDC ubangamiye ubusugire bwarwo. Yasobanuye ko ibyo kuba FDLR ifashwa na leta ya RDC bidashidikanywaho kuko hari ibimenyetso bitavuguruzwa, ndetse kandi n'imyanzuro myinshi cyane y'akanama ka Loni gashinzwe umutekano ikaba isaba ko uyu mutwe w'iterabwoba usenywa ibiteganywa n'amasezerano y'amahoro u Rwanda rwasinyanye na Repubulika Iharanira na Demokarasi ya Kongo, nk'uko rero bakomeje kugenda babigarukaho mu minsi itambutse. Yitwa Martin Ngoga, ambasaderi w'u Rwanda mu muryango w'abibumbye ari i Washington DC. U Rwanda rwatunguwe n'amahanga avuga ari uko AFC M23 yigwanyeho. Mu kwa diplomasi y'u Rwanda, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yagaragaje ko u Rwanda rutungurwa no kubona umuryango mpuzamahanga nubwo wari wamenyeshejwe ibiri kuba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo watangiye kumvikana gusa ari uko ihuriro rya AFC M23 rifashe icyemezo cyo kwirwanaho. Ibi yabigarutseho ubwo yaganiraga n'abadiplomate bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda. Yagaragaje ko bitangaje kubona amajwi y'imiryango mpuzamahanga azamuka ari uko AFC M23 yafashe icyemezo cyo kwirwanaho kandi n'u Rwanda rugashinjwa kubigiramo uruhare. Yagize ati u Rwanda rutungurwa no kubona ko nubwo umuryango mpuzamahanga wari waramenyeshejwe neza kandi ufite n'uburyo bwawo bwo gukurikirana ibyabaye, amajwi yatangiye kumvikana ari uko AFC M23 ifashe icyemezo cyo kwirwanaho. Yakomeje ati igitangaje kurushaho ni uko uyu munsi itsinda mpuzamahanga ry'akarere k'ibiyaga bigari ryasohoye itangazo rishinja Alliance Fleuve Congo M23 n'u Rwanda ridashyizemo na hamwe ingingo n'imwe ivuga ku bitero by'indege nto za RDC n'ibikorwa bya gisirikare byakozwe n'ingabo zayo. Yakomeje agaragaza ko kuva amasezerano y'amahoro yashyirwaho umukono muri Kamena no mu kwezi kwa gatandatu, ibintu muri RDC byakomeje kurangwa no kongera ibikorwa bya gisirikare, imvugo z'urwango no gutoteza abanyekongo b'abatutsi. Ati nta munsi n'umwe zigeze zihagarika imirwano kuva ayo masezerano yashyirwaho umukono, ndetse na mbere yayo ubwo ibirindiro bya AFC M23 bitari bigiterwa n'indege z'intambara za RDC n'indege nto zitagira abapilote attack drones, ndetse ingabo za Kongo zageze naho zigaba ibitero ku bikorwa bya gisivili nk'inganda. Yakomeje agira ati ibi ntibishobora gufatwa nk'impanuka kuko izo ndege zitera zihora zigaba ibitero hashingiye ku makuru yaho zigomba kwibasira. Nk'uko mubizi, ibi ni ukurenga ku masezerano yo guhagarika imirwano yemerewe i Washington DC ni Rwanda muri Angola. Ikirenze kandi giteye mu ngenge ibisasu bigabwa ku baturage buri munsi, cyane cyane mu midugudu y'abanyamurenge yo muri Kivu y'Amajyepfo. Yavuze kandi ko kwinjira muri RDC kw'ingabo z'u Burundi ubu zigera ku 20 byabaye ikintu gikomeye cyane kandi gikomeza guteza umutekano muke no gukomeza ikibazo. Yerekanye ko u Rwanda ruhangayikishijwe n'amakuru y'ifatwa ry'abantu bazira ko ari abatutsi, iyicwa ryibasira ubwoko bumwe, ibitero by'intwaro ziremereye kuri Minembwe, kubuza abasivili kugera kuri serivisi zibanze nk'amasoko hagamijwe kubicisha inzara bikozwe n'ingabo z'u Burundi. Ati kwita rero ibikorwa by'ingabo z'u Burundi muri RDC Iburasirazuba ingabo zatumiwe ntibishobora kuba rwitwazo rwo gusobanura ihohoterwa rikorerwa abasivili b'inzirakarengane muri Kongo. Yongeye kwibutsa ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ku mugaragaro ko itazubahiriza agahenge, ko ahubwo izakomeza imirwano igamije kwisubiza ibice bigenzurwa na M23 n'ubwo inzira y'amahoro ikomeje. Yashimangiye kandi ko nta munsi n'umwe u Rwanda rutagaragaje impungenge zarwo mu biganiro by'ubuhuza, haba ku banyamahanga ba leta, ku banyamabanga ba leta, intumwa zidasanzwe z'ibyo bihugu mu karere k'ibiyaga bigari, ndetse n'abambasaderi bayo. Nduhungirehe kandi yongeye kwibutsa ko mu Gushyingo impande zombi zemeranyije guhagarika ibitero byo mu kirere. U Rwanda narwo rwemera gukuraho zimwe mu ngamba z'ubwirinzi, ariko ayo masezerano akomeza kurengwaho nkana n'uruhande rwa RDC. Ati ako kanya nyuma yayo masezerano ibitero byo mu kirere byahise bisubukurwa. Ikindi kandi nta tangazo na rimwe ryatanzwe n'inama ishinzwe umutekano ku mupaka, umuryango umwe w'Uburayi, itsinda mpuzamahanga ry'akarere k'ibiyaga bigari, cyangwa se ikindi gihugu gikomeye cyane gihagarariwe hano mu Rwanda ryamaganye ubukurenga ku gahenge bikorwa na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yemeje ko agahenge gashyirwa mu bikorwa n'impande zombi ebyiri zihanganye kandi agamije gucecekesha imbunda, bityo atareba uruhande rumwe. Atagahenge n'amasezerano hagati y'impande ebyiri zihanganye agamije gucecekesha imbunda
mu gihe gikorwa gukemura amakimbirane. Ati mu yandi magambo agahenge ntigashobora kubarizwa n'uruhande rumwe gusa mu gihe urundi ruhande rurenga ku mabwiriza cyangwa se ku masezerano nta nkurikizi. Yashimangiye ko iyo ingabo za Kongo zemerewe kurenga ku gahenge uko zibishaka, FC23 nayo igira icyo yikura mu kwirwanaho igamije guhagarika ibyo bitero igabwaho umunsi ku wundi. Ibihugu bitandukanye rero imiryango mpuzamahanga byongeye kandi kuvuga ku bitero bya FC23 nyuma yo kwigarurira umujyi wa Uvira, ihagarika ibikorwa by'ubugizi bwa nabi n'ubwicanyi bukorerwa abanyekongo bakorerwa ihohoterwa rikabije n'ingabo za leta wazalendo FDLR n'ingabo z'u Burundi. Akaba ariyo mpamvu rero bakomeje kugenda bagaruka kuri ibi bitero byose mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri rusange. Hanyuma tugikomeza kujya tuganira kuri aya makuru, tuganira kuri umujyi wa Uvira. Tariki ya 9 Ukuboza 2025 umujyi wa Uvira uri mu maboko y'ihuriro rya FC23 rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo nyuma y'icyumweru cy'imirwano yahanganyemo n'ihuriro ry'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'iz'u Burundi. Mu ifatwa ry'uyu mujyi ntihabayeho imirwano ikaze, ahubwo ubwo mama 23 yamaraga gufata uduce dukikije uyu mujyi, ingabo z'u Burundi za RDC zari ziwurimo zabangiye amaguru ingata zirahunga. Mama 23 iwinjiramo mu buryo bworoshye cyane. Kuba nyuma y'umwaka bivugwa mama 23 yisemo gufata Uvira ni ikimenyetso cyo gusubiza ku bitero by'ubutaruhuka by'umwihariko iby'indege na drone ihuriro ry'ingabo za RDC tarorereye kugaba ku baturage ba Kivu y'Amajyepfo by'umwihariko abanyamurenge. Uvira ifite ubuso bungana na kilometero zigera kilometero kare 207 kandi hakaba habarurwa abaturage bagera ku 726 ukurikije imibare yo muri 2024. Ifite ubukungu bushingiye ku bucuruzi, ubworozi bw'amafi, ubuhinzi n'ubworozi bw'andi matungo magufi ndetse n'amaremare. Umujyi wa Uvira uri mu ntera kilometero 25 uvuye Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi, niho waturukagamo ibicuruzwa biva mu burasirazuba bwa Kongo bijya Bujumbura, cyane cyane bikomoka ku buhinzi ndetse n'ibikomoka kuri petrol, amavuta n'isukari byahanyuzwaga mu buryo bw'amagendo kuko bikomeje kuba iyanga mu Burundi. Uvira ni nk'igicumbi cy'ubucuruzi muri Kivu y'Amajyepfo, cyane ko ikora ku kiyaga cya Tanganyika, imwe mu nzira z'amazi ikoreshwa cyane mu bucuruzi bukomeye nyambukiranyamipaka kuri uyu mugabane. Mu buryo bw'ubukungu rero Uvira, ifatwa rya Uvira ni intambwe ikomeye cyane kuri uyu mutwe bitewe naho uyu mujyi werere hafi y'ikiyaga cya Tanganyika. Binyuze kuri icyo kiyaga izabasha kugira byoroshye cyane ku cyambu cya Kigoma muri Tanzania n'icya Mpulungu muri Zambia. Bikaba kandi bishobora gutanga amahirwe y'ubucuruzi n'ishoramari kuri AFC M23. Inyungu zo gufata mujyi wa Uvira zirenze kuba bizafasha abaturage kugira umutekano, cyane ko ariyo ntego AFC M23 ivuga ko ifite ubwo yatangiraga urugamba rwo kwigarurira uyu mujyi, ahubwo bizanafasha mu kuzamura ubukungu bwabo binyuze mu buhahirane mpuzamahanga ndetse binafashe uyu mutwe kwiyongerera ubushobozi bwabo. Uvira ifatwa nk'inzira ikomeye cyane inyuzwamo ibicuruzwa hagati ya RDC n'ibihugu bituranye byo mu majyepfo y'Iburasirazuba. Abacuruzi binjiza ibicuruzwa by'ingenzi bitandukanye biciye ku cyambu cya Kigoma muri Tanzania, mu gihe ibikomoka ku buhinzi biva muri Kivu y'Amajyepfo nabyo binyura muri iyo nzira bijya mu mahanga. Impuguke mu bukungu zivuga ko imiterere y'iki cyambu ituma Uvira iba umwe mu mijyi iteye imbere mu bukungu muri Kivu y'Amajyepfo, kikaba kimwe mu bitera impungenge leta ya RDC nyuma y'uko uyu mujyi wigaruriwe n'umutwe wa 23. RDC ifite ibyambu bibiri by'ingenzi, Karemi ndetse na Karundu. Icyambu cya Karundu giherereye mu majyaruguru iburengerazuba bw'ikiyaga cya Tanganyika, kikaba muri metero 4 n'igice uvuye mu mujyi wa Uvira rwagati, gituranye n'icyambu cya Bujumbura kuko kugerayo unyuze y'amazi ari kilometero 25 mu gihe unyuze ibutaka ari 35. Icyambu cya Karundu cyubatswe mu myaka 1950, cyubatswe ku butaka bufite ubugari bwa metero 60 n'uburebure bwa metero 300, kikaba kandi gifite ubushobozi bwo kwakira toni zirenga 120 ku mwaka nk'uko bigaragara mu bushakashatsi bwakozwe na Netherlands Enterprise Agency muri 2023. Ibicuruzwa by'ibanze binyuzwa kuri iki cyambu birimo sima, ifu y'ingano, umuceri ndetse n'isukari. Icyambu cya Karundu ni ingenzi cyane mu bijyanye n'ubucuruzi bitewe naho giherereye no kuba byoroshye kugera mu bindi bice ukivuyemo ukoresheje ubutaka. Kigemurira cyane kandi Uvira, ariko kinanyurwaho n'ibishobora kujya mu bindi bice nka Bukavu, Goma, Burundi ndetse n'u Rwanda. Ugereranyije n'ibindi byambu murasirazuba bwa Kongo, Karundu ifite imihanda ipfa kuba myiza ijya Bukavu
ndetse n'u Burundi cyangwa se mu gihugu cy'u Rwanda. Nubwo bimeze bityo ariko bivugwa ko n'ubundi uwo muhanda uhuza icyo cyambu n'ibindi bice birimo Uvira wangiritse cyane, ndetse ko ushobora no kuba watengukira mu kiyaga isaha n'isaha. Mbere y'uko Alliance Fleuve Congo M23 yigarurira aka gace, raporo zagaragazaga ko umuhanda uretse kuba utameze neza utarunatekanye bitewe n'imitwe yitwaje intwaro itandukanye. Bitwara amasaha 8 kugira ngo ugere ku 10, amasaha 8 kugera ku 10 kugira ngo umuntu ave ku cyambu cya Karundu agere i Bukavu. N'urugendo rw'irometero birenga 130, numva ko ari kure cyane. Karundu rero ifite imyaro ibiri ifite uburebure bwa metero 311, ifite imashini imwe itwara imizigo ndetse n'ububiko bugera kuri 3 bwo kubikamo ibicuruzwa byinjira nibisohoka. Ububiko bubiri muri ubwo bufite ubuso bwa metero kare 1500 buri mwe, naho ubundi bufite metero kare 1000. Ni icyambu gishobora kwakira ndetse no gupakururirwaho ubwato bugera ku 8, buri bumwe bufite ubushobozi kandi bwo gutwara toni hagati ya 500 ndetse n'1000 icyarimwe. Ariko kubera ikama rya hato na hato ry'imigezi ya Ruzizi na Kamangola ibangikanye n'icyambu, ubu mu buryo bw'imikorere isanzwe ibyambu cyakira ibifite uburemere bwa toni zisaga 500 gusa. Abasesengura bagaragaza ko ukurikije uburyo AFC 23 yashyize ku murongo ibindi bice imaze igihe yarigaruriye birimo umujyi wa Goma na Bukavu, n'uburyo imigenderanire hagati y'ibyo bice n'ibyo mu Rwanda bituranye yongeye gutanga umusaruro, uvuga ko umujyi wa Uvira ushobora gutanga umusaruro ukomeye cyane mu kuzahura ubukungu bw'abaturage baho ndetse no kuzahura imigenderanire n'akarere. Alain de Tax wabaye senateri mu Bubiligi n'umunyamabanga makuru w'umuryango w'abaganga batagira umupaka Médecins Sans Frontières yagaragaje ko gufata Uvira byagaragaye nk'igihombo ku butegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi, ariko ko igicumbi gikomeye cyane cy'ubukungu gikomeje kuba muri Katanga. Avuga ko mu gihe ikiri mu maboko y'umuherwe Moise Katumbi biragoye ko ubwo butegetsi bwagwa. Lubumbashi iracyari muri kilometero 1000 uvuye Uvira uciye Kareme. Yakomeje agira ati reka twibuke ko imirwano ikomeje guterwa hanini n'impamvu z'umutekano, bashorewe no kuza gufasha abaturage bagabweho ibitero by'indege, bishwe cyangwa se batotezwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa bwagombye rero kubarengera. Yanavuze ku bihugu bimwe byasohoye itangazo byamagana iyo mirwano, avuga ko byari kuba byiza gusohora amatangazo yamagana icyo gikorwa, ariko mbere byari bikenewe kubanza kwamagana no guhagarika urugomo rwakomeje gukorerwa abaturage mu gice mu gihe cy'amezi menshi cyane ashize. Ibyo rero bikomeza kuya bivugwa ku ifatwa rya Uvira byinshi cyane kabisa. Reka bashimire cyane, bifuriza gukomeza kugira ibi byiza. Uri mu kuboko kw'uryanditse ijambo subscribe cyangwa se abone, ukande kunzogera kugira ngo dukomeze tubane muri aya makuru.